uciye usubira urabaza ati niyihe ngwara Wibaza. itovugwa Itovu n'imfungurwa nta nimwe. zose Ivyo bibazo na sida. ndavyishuye ndi clair. Ikindi umuntu wese akwiye kumva yuko adakwiye gusuzugura zino ngaburo zirimwo amaproteine menshi. Burya isoya zirimwo proteine zisumba na proteine ziri mu nyama kuko ziri hagati ya 38 a 40. Ni ukuvuga n'inyama ntizababa ivyo. Nyamba ushaka umwana wawe ko Ladies and gentlemen, ndabaramukije cyane abakunzi bacu abadukurikirana kuri Peace International TV. Ndongenda baramutse cyane. Behind camera murabizi ko tuba turi kumwe na Igor Mabano, Secret de Fille, Garçon Bombo. Ni wategerezwa kubana ma image ameze neza, asa neza. Bo murambona kwanza manze nimurike. Look yahindutse, cameraman manura gushika hasi. Akusarisha. Ana look yahindutse, cravate ibisazi, urumva kazimba ndi sérieux. Ya tudatevye gatoyi turi kubona umuntu adasanzwe vraiment maître cuisinier kandi ni maître wanje akaba no mu nutritionniste akomeye cyane muramuzi cyane sindamuvuga mu izina n'umwubahwa amanze yipresente ramutse abadukurikirana kuri Peace International TV. Merci beaucoup. Nkuko yabivuze ndi chief ndumuhinga mu gutegura imfungurwa nkaba nsubira nkaba umuganga murabona ko ari wo mwambaro nambaye. Je fais nutrition diététique nutritionniste w'umudietéticien nkasubira nkaba CEO wa Hamzi Harvest, visionnaire wa Hamzi Harvest. Hama nibaza ko benshi munzi ndakora ibiganiro ku ma televiziyo atandukanye kandi murazi benshi bari mu bantoye nk'umushinga amateka yigenga. Rero nibaza benshi ko banzi. Merci beaucoup. Ni jewe muri ko muravugana nitwa Ernest Nibigira mugo benshi banzi ku izina rya Hamu. Ndacari umusore ariko ase 30 mugabo byentyo bizogenda neza. Wait and see. Nkaba mvuka mu Kayanza nibaza ko mwidondoro uhagije ku batari banzi. Merci. Baramuzi cyane mbo ni maître wanje nkuko natangwe ndabibabwira ndi umunyeshuri wiwe kandi ndizera ko je ndabikora neza. Wewe wari umunyeshuri mwiza mugabo akunda kuderanja. Merci. Akunda kuderanja na cyane cyane yagiye umwana deranja baramukunda cyane mu ishure. Maître ego kino gikorwa cyo kuvuga ati reka nkore mbumurongozi nkore bino bintu vyatanguye ryari motivation yayikuye hehe nikiye catumye wumva uvuga ati ngiye kuba umuganga bujanye n'igifungurwa ngiye kuba maître cuisinier ibintu vyatanguye ryari? Merci beaucoup. Jewe indoto zaje ndi umwana muto cyane kuko ndibuka ngeze muri 7e niga amashuri abiri ndeya kombina niga aya mashuri ya leta mugo naca niga hôtellerie et tourisme nkisacrifice ntibabitahura abavyeyi n'abandi mugabo naremera nkirihira je nagenda mu gitondo tugataha sandwi sinaba ntashe naca nja kurindi shuri nkataha mu masambiri gutyo navyize byose ndabikombina. Rero nca niga ivy'indimi mugabo nca mbandanya ibijanye n'ivy'ubuganga. Ndafise impano yo kwitwararika abantu. Urabona naha kusanze ndiko ndakira abantu banyitura ari benshi cyane nkimuganiriza benshi baragira ati nakize ataranampa imiti kuko ndakunda abantu niyo mpano yanje. Byukuri ni ibintu nakuranye na pansi ivyo nyene bambajije numva vocation yanje yo biyo nyene. Merci beaucoup. Ego Maître ni yahe avantage iri ku banyeshure bitura Ham Harvest ama avantage aho bayakura mu biki genre? Hari ama avantage menshi ku banyeshuri baje kwiga. Ndaryoherwa n'uburyo usanga hariko hariga abakobwa
beza beza, abakobwa bahejeje amamasteri, bahejeje amadoktora, abaganga, abize n'abatize, vy'ukuri baronka resavantage nyinshi. Twebwe icambere avantage baronka tubigisha mu rukundo. Amahera batanga ntabwo tuyanganisha n'inyigisho batanga. Ntababeshe, jewe kwiga gusa foromire yo gukora ve rouge natanze 6 million foromire imwe. Mugabo nabo tubigisha is like for nothing, ni nko kuri gusa. Juste nugu batanga 20,000 25,000 ku kwezi bariko bariga ivyo bintu, kandi dukoze ve baca bayifungura, dukoze amapiza baca bayafungura, dutetse rikantone baca bazifungura, dutetse poulet de lepo baca babifungura. Ni avantage rero, bahakura ubumenyi butangana n'uburyo baba bariko baratanga. Ikindi twebwe tubigisha mu rukundo. Umuntu urashobora kumwigisha, hari abatubwira ngo twaragiye kwiga amasabune tukamara amezi 6 tutaramenya na kimwe. Mugabo twebwe mwisaha imwe abamenye gukora isabune ya Give. Urumva c'est-à-dire kubera tubimuhana urukundo, nta na kimwe tumunyegeza. Ivyo rero biratuma baronka beaucoup des avantages. Ikindi vy'ukuri, hari abantu benshi bazi ngo baziga ivya cuisine ivyo gusa, harimwo n'ibindi bintu baba batazi. Usanga turiko turabigisha nka le temperament, tubigisha uburyo bokora bakaronka amahera, ibyo birabamotiva. Turabigisha uburyo boshobora kubana, turabigisha uburyo bokora imibonano mpuzabitsina neza nk'abubatse. Baza gusanga ibyo bari bazi ko baje kuronka vyigwiza n'inshuro zirenga 5. Ivyo rero barabitukundira, niyo mpamvu ubona abiginyeshuri batwitura ari benshi. Ikindi nuko higisha abantu babizi vy'ukuri. Ndi mu bigisha, naje ndi mu bantu bishimira. Iyo ndiko ndigisha baragira ati mu Burundi twarabonye Hamarafise impano yo kwigisha, ari mu bambere. Ivyo byose rero baravyishimira nka rezo opportunity. Ibindi nuko tubagida, tubankadira. Urabona nawe uhora udutelefona tukakugida. Umuntu arashobora kuba ari hanze y'igihugu akadutelefona, munari ndiko ndakora ve iyi, nashaka nshiremo alcohol ukunuku. Turamugida iyabari, kuko ubu imbuga ngurukana bumenyi zaravyoroheje. Rero turabitwararika nk'abana bacu, is like that. Thank you. Ego dusimbire gato muri kubijanye n'ifungurwa. Nizahenja canke imfungurwa umuntu akwiye kurya buri munsi kugira ngo agire ubuzima buzira umuze. Genre umeze neza. Ni kibazo ciza mugabo kiri divers. Nizihe mfungurwa umuntu akwiye gufungura kukugira agire ubuzima bwiza? Aho cambaza umuntu wa muri rusangi, kuko ari ikintu kirekire. Reka ndacishure muri rusangi, mugabo ndababwiza ukuri ko hariho imfungurwa umuntu afise inda akwiye gufungura niza adakwiye gufungura. Hariho imfungurwa umwana muto akwiye gufungura niza adakwiye gufungura. Hariho imfungurwa umuntu yubatse akora imibonano mpuzabitsina akwiye kwifokalisingako. Hariho imfungurwa umusportif de haut niveau akwiye kwifokalisingako. Nyemba ukina football hariho imfungurwa zikugenewe. Nyemba ukoresha ordinateur hariho imfungurwa zikugenewe. Nyemba uri umujournaliste hariho imfungurwa zikugenewe. En fait tukurokomanda ingaburo sero n'uburi. Kandi ufise ikibazo c'ubugwayi hoho nibindi bintu. Umuhungu n'umukobwa ntibakenera ingaburo zimwe, kuko umuhungu nta maregre ajamwo régulièrement. Mugu umukobwa rimwe mu kwezi araja mu maregre agatakaza amaraso. Rero uburyo abantu baremyemwo buratandukanye, n'uburyo bafunguramwo buratandukanye. Mugabo hari imfungurwa muri rusangi abantu bahurirako. Hariho ababa bashaka kwiyondesha, ababa bashaka kwivyibusha. Mugabo reyerema muri rusangi ngire mvuge ibi bintu. Nyemba udafungura ibi bintu mu muryango umenye kuri mu rupfu canke wihenze. Hariho imfungurwa zo kureka n'imfungurwa zo gukunda. Imfungurwa zo kwirinda ngizi. Umuntu wese iyari akwiye kwirinda ibintu vy'amasukari menshi. Ntababeshe, nimubone izi sukari zo muri Sosumo ntizagenewe
kunyobwa cyangwa n'ibintu byaje kwidebruya bisimbura ubuki. Yeah. Isukari urakwiye gufata umusigati ukawurya, c'est bon, c'est très important pour notre organisme. Mugabo ijya sukari maze kuba hafine igahingurwa ni ngorane. Aya mafanta, aya maji mubona aza gutera ingorane. Ibi bintu byose birimo amasukari, c'est très dommage. Mugabo mukwiye gusimbuza ibi ubuki. Yeah. Canke ivyamwa birifitiye fructose yabyo, isukari yabyo. Ico ni cambere. Ikindi, umuntu arakenera lipide, amavuta. Mugabo ntakenera lipide nyinshi, plus ukonsoma lipide nyinshi n'amasukari menshi niho haviza ingwara za AVC, hypertension, diabete n'ibindi. Fais attention rero kuma lipide muba muri ko murarya. Ifiriti, fyonda ifiriti imwe canke zitanu urabe amavuta avamwo. Harura rero uriye isaha akabore k'ifiriti, uba unyoye amavuta menshi adakenewe mu mubiri. Gabanya amavuta s'ilivupre. Ifiriti zozo z'ibiraya ziri mu bintu binonona n'umugabo akaba n'umuimpuissance. Namakosa hako ukoresha ifiriti z'ibiraya wote umukoresha iz'igitoki. Ibi ndabibabwira nk'umudietetiste, nk'umunutritioniste. Ica kabiri, namakosa cane imisi yose kumva umuntu akwiye gufungura ibintu d'ordre cankwe de protéines végétales. Simvuga ibyo mushaka kumva, mvuga ukuri. Umuntu wese afungura inyama zitukura ni source y'ingorane. Aya mata ni source y'ingorane. Tihamu uvuza inyama n'amata barananidezabona kuri no page. Oya muntu w'Imana, igifu gikengera inyigisho, mugabo ukwiye kuvyumva uzubirenge kubizi. Muri Edeni Imana yabwiye Adamu na Eva ngo ibi bintu by'ivyamwa ndabibahaye muze mubirye, ngo ikindi ndabahaye ibi bigrene, ibinyantete mubirye. Yabababwiye bibiri byonyene. Uri kuri kaminuza wiga nutrition dietétique master barakwigisha ikuru bita nutrition et la religion. Kuki Imana yavuze ngo bafungure ivyamwa n'amasereyale? Eske ibi aya masereyale ari capable yo gutunga umuntu hamwe n'ivyamwa? Finalement c'est bon. Uza gusanga ibyo ari byo bikenewe cane ku mubiri w'umuntu. Burya inyama zaje kuvamwo après la derige, inyuma y'umwuzura. Kubw'ingorane niho Imana yashizemo inyama, nahone itanga recommandation. Impamvu rero itari yabishizemo nuko ibyo byari byiza ku magara y'umuntu, ibindi byaje kubw'ingaruka mbi. Ntiyababwiye ngo amata aruzuye, inka zari zihari, ibikoko byari bihari, ntibo bimara ari babiri. Mugabo yababwiye ati ntimubyemerewe, mwemerewe ivyamwa n'amasereyale. Rero ushaka ubuzima bwawe ko bugenda neza, ngire ko ivyo wofata. Fata vya vyamwa nariko ndavuga, fata encore n'amagrene. Ibi vyema, aya magrene, blé, soja, sesame, graine d'ole, graine de chia, noix de cajou. Ibi bintu vy'amagrene byose by'ibinyantete, c'est très important hamwe n'ivyamwa. Yarongeyemwe Imana kukanyuma ibintu by'amababi by'imboga. Rero mugo yababwiye izi mboga muzozifate mu kwivura. Umuntu atazi ko ibi byatsi byose n'izi mboga zose zivura. Fais attention, yoba atacaramenya. Imboga nazo zenseremo zirakuvura, ziranakingira ingwara cane. Ikindi, umuntu wese akwiye kumva yuko adakwiye gusuzugura zino ngaburo zirimo amaproteine menshi. Burya isoya zirimo proteine zisumba na proteine ziri mu nyama, kuko ziri hagati ya 38 à 40. Nukuvuga n'inyama ntizababa ivyo. Nyamba ushaka umwana wawe ko agira ubwenge, akura avyibuha, ndakwinginze zuramuha amata y'isoya, zuramufasha ubuyi buri mu isoya. Ndabinginze ntihagire umuntu muri mwebwe abura bleu ingano iwabo, kuko ingano zirahurikiyemo ibidasanzwe. Ntihagire umuntu abura ivyema iwabo, za sesame. Ibyo bintu ndabarahiye birimwo regrese nziza, birafasha ubwenge, birafasha umuntu mu buryo bwinshi butandukanye.
rero muri rusange ikibazo cawe ngo umuntu yofungura iki kukugira abeho ubuzima bwiza, yofungura ivyo akirinda ivyo, nubwo ico kibazo nocishura ku muntu umwe. Nyemba vy'ukuri umbwiye ati ni umusore ari muri sport, ndamenya uburyo ndamurokomanda. Merci beaucoup, c'est compréhensible je pense. Ikirumvikana cyane maître. Hama ku kijanye sometimes urabona ko abantu tujya nko umuntu ajya rimwe ku munsi. Yego. Umuntu ajya rimwe ku munsi canye ugasanga umuntu najya ku masaha bivanye n'akazi akora, bivanye n'amasaha ataha. Uyu muntu biramugirira ingaruka mbi mu mubiri wiwe, kubera umubiri wiwe utaba umenyereye kujya, ugasanga umuntu ajya aharonkeye umwanya niho afungurira. Muri aho umukozi y'ikicanye hari ibintu bibi bishobora kumubako. Ni vyiza ko abantu, sindi buvuge ngo akwiye gufungura kenshi, mugabo ni vyiza ko mu gitondo umuntu afungura, agasubira agafungura mu masaha 6 saa 8, kandi bagafungura neza. Abarundi barabicuritse, fungura neza mu gitondo, fungura neza saa 6, mugabo mwijoro kukugira ubeho neza fungura ibiciriritse. Nyemba ushaka konda canke kutagira umuvyibuho uri bizarre, yaco wimenyereza gufungura ibintu vyinshi mwijoro. Fungura neza mu gitondo kuko ubugira uje gukora umubiri, les organes ziba zigiye mu kazi. Fungura neza saa 6, mugabo mwijoro fungura only simple things, fungura ibintu biri simple. Rero ni vyiza ko umuntu afungura sero, amanitrima amwinjiremwo sero n'ivyo atakaza. Nyemba ukora akazi karuhishije urakenera amanitrima menshi. Nobaha akarorero ni nk'uko umuntu abaho kubera ivyo afunguye. Nyemba utunze imodoka ukabuze iti jewe ngirenje mvuye aho i Bujumbura ngiye mu Kirundo, ntushire mu litiro 10 ngo ziragushika nayo, oya. Mugabo uraha mu Gihosha ukigira muri ville, ilitiro 2 zirahagije muri ville arero turu. Muga ugiye mu Kirundo menya kupakira reservoir igitero cinshi. Niko n'umuntu ameze. Yaco wiyumvira kugiye kugira sport, ucufata utuntu twa ntaco, ufata ingaburo sero n'ibikorwa wewe nyene ukora. Tubaho kukugira dufungure, kandi dufungura kukugira tubeho neza. Voilà. Ego nkuko mwatubwiye ngo umuntu izi mfungurwa dufungura n'umuti. Nkuko abantu badafise amapeti, batagira amapeti mu kwivura, eske hari injya umuntu yokoresha yofungura ikamuvura uko kutagira amapeti, canke birasaba ko afata ibinini? Hari igihe twebwe usanga abavyeyi batanga kutubwira ngo tuje kugura imiti y'inzoka, ngo duheruka kumwe ngo imiti y'inzoka kera ngo amarbendazole, ibintu nk'ivyo bonyene kubera tuba twabuze amapeti. Hariyo ubundi buryo nko ku bantu badakunda ibinini, badakunda kunywa imiti, aho ati ndashobora gukoresha zino mfungurwa amapeti zikazigaruka. Ikibazo ni ciza cane, ariko ico nocishura ko niki, abantu bakwiye kumenya kubura amapeti ni ingwara bita anorexia. Anorexia rero ni ubwoko bwinshi bw'ama anorexia. Anorexia gihushanye konterere yaco. Hariho abandi bantu bagwara ingwara bita bulimi. Bulimi ihushanye ni konterere ya anorexia. Anorexia ni ukumva udafise akayabagu, mugabo bulimi ni ukumva ufise akayabagu kenshi. Muzobabona abantu baguma bashaka gufungura. Rero ico wovurisha anorexia cankwe kutagira akayabagu bitegwa n'icagutumye utagira akayabagu. Hariho anorexia mentale, hariho anorexia kubura akayabagu bitegwa na vyinshi. Ndabarahiye urya muntu ubona ko atakayabagu ufise, jewe nk'umucifu nk'umukwizine uzompe nteke imfungurwa urabe ko atazijyana akayabagu. Ashobora kuba yatekewe nabi. Nyemba ugiye muri restaurant ugahurirayo n'abantu ukabona insazi zidumuka, ukabona isahani ingene imeze, ukabona wapi. Anorexia irashobora kuva, amaso arashobora kuraba, akaraba isahani, akaraba miriye, agaca akreya anorexia. Anorexia irashobora kuva ku mwanda. Anorexia arashobora kuva ku mfungurwa idateguye neza. Anorexia irashobora kuva ku ngwara usanzwe ufise. Anorexia irashobora kuva
ku masaha ufunguriye. Anorexi irashobora kuva ku byo wafunguye. Hariho uburyo udahera kufungura nk'ibi ukurikiza ibi. Hariho abantu usanga bafungura bizarrement, arahuye na varanyoya, arahuye n'ibara arahuye akarya muri bizarre. Mugabo hariho urutonde abantu bashobora gufungura mu kugira ntibagire ico bita anorexi, baronke ako kayabago. Rero hambavu y'ibyo turafise niki, turafise by'ukuri n'ibintu bishobora gutuma umuntu agira akayabago. Nk'akarorero, hariho ibirungo abarundi batariga gukoresha, nkanwa yo davoka, urubuto rw'ivoka. Ubwo urukoresheje uragira akayabago kenshi. Hariho ibintu bita ortigrande, igisuru, ukacimenyereza kugikoresha ni hatari. Mbantu b'Imana, kurya ufate nk'ingurube ugashaka kwigira akayabagu kenshi, utanakontorora ingene yonafungura, uyihaye nk'urumogi. Natwe hariho uburyo dukoresha ingaburo atari urumogi s'il-vous-plaît. Turafise uburyo dukoresha ingaburo umuntu akumva afise akayabagu kenshi. Merci beaucoup kuri ico kibazo cawe. Ntutwenge, mvuze urumogi uraba utarunwa. Imagine umupasiteri. Merci beaucoup. Ego ni nki maître niyahe ngwara wibaza kito bivugwa n'ifungurwa canke niyahe ngwara utaravura biciye mu fungurwa? Bo biratandukanye no kumenya ingwara uvuga ati iyi ndwara nishobora kuvugwa n'ifungurwa nafashe imiti. Merci beaucoup. Ikibazo uhereje ko niyihe ngwara utaravura ukoresheje imfungurwa? Ni nyinshi. Usubira urabaza ati niyihe ngwara itovugwa n'imfungurwa? Nta nimwe. Zose. Ivyo bibazo ndavyishuye ndi clair. Ingwara ntaravura nkoresheje imfungurwa ni nyinshi. Mugabo nubwo ntarazivura ntibisigura ngo ntizivugwa. No nk'umugera. Nukuvuga ubu tuvugana acambaza ati none nizihe ngwara wo kwibaza ko zitavugwa n'imfungurwa? Nta nimwe. N'umugera wa sida. Imfungurwa n'umugera wa sida nuko. Urahera. Jewe inzi ko woshobora kuvugwa n'imfungurwa. Mugabo ntihagira umuntu anyagiriza ngo mvuze ngo narayivuye. Mugabo ndazi ubushobozi bw'imfungurwa ko yoshobora kuvugwa n'imfungurwa. Nyemba ntarayivura uno munsi, mu ndwiza hari igihe nzoguhamagara ndayivura. Rero igihe womenya ubushobozi bw'imfungurwa by'ukuri wocu utahura bino bibazo ko ndavyishuye neza. Ntababesha, jewe ndashobora kuvura rujya rukomere kwa muganga, abaganga baravye bagaca batinya. Ndashobora kuruvura naturotherapically. Ndashobora kuvura diabete mu gihe kwa muganga bakubwira ati uzorinda upfira kuri insuline. Nukuvuga izo ngize ku bushakashatsi zose c'est possible zirakira. Mugo hari izo ntaragira ku bushakashatsi, mugabo mbandanya ngira ubushakashatsi. Sindi bubabwire ngo maze kuvura ingwara zose, mugabo izo nshobora kuvura ni nyinshi. Mugabo nzi agaciro k'ingaburo k'imfungurwa. Ndababwije ukuri ko atangwara nimwe itovugwa n'imfungurwa. Nobabwiza ukuri ko nk'ubu ndaguha akarorero. Hari umumama yaragwaye ibivyimba, uruvyimba rwaraza, baragopera rugaca rugaruka. Mu Burundi babiranga baca bamubwira ngo ukwiye kuja mu Buhinde. Jewe twahuye ariko aransaba aterereza ngo aronke 38 million. Namubwiye ati nanje ndumuganga woshobora kuza nkakuvura. Ugo ruvyimba rwonyene mu Burundi vyanse ko rukira, wocumbwira ngo navyo ngo warabivuje imfungurwa. Namuhaye irobo y'ubuki buri naturel, aza arisigirako, byarangiye akiza. Rero ingaburo mwotahura akamaro n'ubushobozi bw'izi imfungurwa. Mwomenya yuko ingwara nyinshi zishobora gukizwa n'izi imfungurwa. S'il vous plaît, je vous jure. Merci beaucoup. Ku kibazo ciza warumba jije. Ego tubashimire cyane Maître. Merci beaucoup namwe kutugendera kukugira abanyagihugu bashobore kumenya agaciro k'ingaburo n'uburyo bashobora kubaho. Ndabashimiye cyane. Gira ijambo ubwiye abari ko badukurikirana kuri Peace International TV
nk'akajambo ka nyuma nk'umumetre kugira ace durangiza kino kiganiro. Merci beaucoup. Ico nobabwira Bibiliya itubwira ngo igipfu conyene nico gikengera inyigisho. Jewe sindabisi ibipfu muganye mbukengera inyigisho. Bibiliya nsubiyemo ivyo yavuze kuri igipfu. Ntihagire umuntu yumva ko ibyo atazi bitabaho. Menya ko ibyo utazi bishobora kubaho. Mukunda rero kwigishwa sirivup. Ikindi twobamenyesha nuko by'ukuri dushobora kubafasha. Nutritionnement cankwe mu kumenya imyuga itandukanye. Mutwiture umuntu ashaka kwiga gukora ibi by'amagato, gukora iby'amave alcoolisé sans alcool, guteka neza n'ibindi, turamufasha like for nothing. S'il vous plaît ntimukengera izo nyigisho twari ku bwanyu. Hama nyemba ubona izi nyigisho utazikengereye zikubatse zisangiza abandi. Ndabakunda. Ni Hamu, Chief Nutritionist Dietitian. Merci beaucoup. Nk'ahantu bogira bo nka adresse umuntu yoba nk'abantu babakeneye bo basanga hehe mu abadukeneye biro yacu iri aha kuri Sinai Hotel kurya amasaro haruguru gatoya yo kuri Gare du Nord. Muga aho twigishiza ni henshi turanasanga umuntu muhiriwe bivanye n'uwariwe bivanye nuko ari umutegetsi cankwe nuko abayeho. Rero mugabo kuri adresse yacu naho mugo barashobora kudukurikirana no ku mbuga zacu Hamu Harvest canke bakadutelefona kuri 76 370 495. Aho naho utelefonye duca tukwitaba tukakutunganiriza. Merci. Abariko baradukurikirana tubashimire cyane kuri kino kiganiro. Ubandeye mugire subscribe, like, share and comment. Turabakunda cyane. Thank you.